Heal mi when? Yuh really said dat yuh come to my house and pray fi mi. Fi release mi from mi mouth twist because yuh seh it, yuh know. Speak di truth, man. But don't use religion to threaten people, bredda. It nuh look good. Science again, science again. Hubakaba, hubakaba, science again, science again. Yuh know, and mi shouldn't even bother even seh nothing pon it. Honestly, mi shouldn't even bother seh a word, 'cause it nuh mek no sense. Yuh see, sometimes wi just lie for no reason at all. Lie for no reason at all. And mi listen to dem. Somebody sent mi di video of di man, yuh know. Yuh see, if you're a Christian, you don't need to prove yourself to nobody. We have a light, and we just mek wi light shine that others can see the good work and say, "You know what? Mek yuh yea be yea, bredda. Mek yuh yea be yea." You know, I would never go on a live and said a person who preaching the word of God is false prophet. You probably prophesy some things to me and mi tell yuh no. And if yuh said, "Let it go, no man, and yuh worship God, no man, let it go and praise God and mek di people dem see yuh light, no man," yuh gone back inna one next lie. When you are gonna say, "You tell me something." Remember, yuh threaten mi, yuh know, 'cause you're using this religion or this religious or religion thing to scare people. Remember, you told me that you're giving me 9 days to twist my mouth. Out of the, remember, yuh know, mi tell yuh di same time when yuh tell mi dat, and mi come pon live and mi start to talk about seh, "Sir, yuh cyaan twist mi mouth because mi never know yuh turn Jesus. And mi know Jesus never twist nobody mouth." And dat mi seh to yuh. Di 9 day after, unu ever see mi do a live wid mi mouth lean? Unu ever see mi do a, 'cause him seh him giving mi 9 day and him seh mi haffi call him fi come back come pray fi mi. Are you the angel that go to Mary? Were you the angel that come to Mary and tell Mary seh she gonna get pregnant? Huh? Because a only dat di way dat yuh coulda come to mi. Yuh never, yuh don't know weh mi live. So why would you lie now? No, honestly. Bredda, fight, do di ting, man. If yuh a preach, preach. If yuh a minister, minister. Because at di end of di day, mi nah knock no preacher. Because, yuh know, I don't know who God call. Because sometimes some people out there tell us di truth and we just ignore dem because dem nuh look so good at. Yuh never come to my house. Pray whisper, then mi do a live and seh di guy come, 'cause mi mouth twist up. I would have done that. But unu so quick unu come because unu see di title, but unu a one set of foolish. I don't know his number because mi erase it. So probably him a do a lot of live so him can hear mi. Bredda, yuh know di Bible, there's some scripture weh yuh a quote and man, bredda, yuh sound like you are a powerful warrior. Honestly, anybody hear di man speak, him sound powerful. But don't use religion to threaten people, bredda. It nuh look good. Eh? Then mi nuh have Amy. When Amy touch mi like this and prophesy and pray fi mi, then mi nuh go to Amy. Every time unu see Amy seh, "Grandfather, don't worry, mi pray fi yuh." That's all mi need. And mi can lay hand pon miself, 'cause mi seh, "God, help mi. Mi head a hurt mi." But yuh come up wid di same ting. If yuh and this lady have a con, see, di lady, yuh seh something bad about di lady, di lady go back and seh something that yuh shouldn't say that. But now yuh put mi, every time yuh doing a live, yuh put mi in it. Yuh never come to mi house, mister. Yuh never, yuh might see di block a mi house right so, but guess what? Anybody a come to mi, mi know, it nuh mek no sense. Mi know one church. Mi nuh can go one church, man. I mean, a night mi a pray fi mi. And mi know mi have one sister weh powerful. Mi can call her pon di phone and seh, "Baby, mi a go through something, yuh know, pray fi mi." Nuh do it, man. 'Cause yuh making yuhself now to be a liar. Because mi nah go know seh it's like you are using the both of us now to put your point across. No, yuh never heal mi from nothing. 'Cause guess what? Mi still have mi sugar. Mi still a struggle wid di diabetes. Still a suffer wid it. And hypothermia. But hypothermia, no, a nuh hypothermia. Di one weh panic attack. 'Cause mi nuh like crowd. Weh, a coulda was so. Heal mi from when, how? Yuh nuh come a mi own. 'Cause mi answer di question and mi seh, "Are you Jesus, sir?" Mi never disrespect yuh. Remember that. When yuh call mi, and mi seh to yuh seh, I can't do yuh book. I can't, I won't do yuh book. Because mi nuh understand di book, and yuh keep on call mi morning, evening, noon, night, all when mi inna mi bed. When mi feel seh somebody a call mi fi book mi fi one wedding, a yuh deh pon di phone. And mi tell yuh seh, sir, stop call mi. Mi nah promote yuh book. Now dat mi seh, now speak di God Almighty truth. If since you are telling people that you're real, let talk. Yuh come a mi house. Because remember, yuh know, yuh a di same one, because everybody around mi go, we know. Mi nuh meet inna no alley. Mi nuh carry yuh go a nobody else house. Yuh never, I don't know if, I don't only see where mi know how yuh look. But I never see in my life. And if yuh wanna be truthful, say, I know yuh have, and mi haffi apologize to yuh. Yuh haffi go talk to God pon a one deh, 'cause yuh want people go apologize to yuh. Yuh haffi go talk to God pon dat deh one day. Yuh never come a mi yard. Yuh nuh dash no oil pon mi, 'cause yuh nah rub up mi pon anything. Yuh nuh dash no kerosene oil pon mi. Yuh nuh put no flour pon mi. Yuh nuh blow nothing pon mi. So when? And mi ask again, were you the angel that was sent to Mary? But we just fool, fool, and we, brother, if a money yuh a try hustle, man, guess what? Yuh have a good platform. Hustle di money, no, man. Tell di people dem seh yuh need and work di thing properly. Yuh can make money, but nuh use di master. I'm not calling you a false prophet, no. No, sir. Mi seh, mi listen when di lady call mi and di lady seh it. I'm seh, "Miss, weh yuh seh?" And him seh, "See it here." And di man seh, "Mi nah talk." No, man. Heal mi when? When a person, if in, what yuh call it, I can't pronounce di word, 'cause mi nuh so bright like some a unu. Yuh know, I can't quote scripture like some a unu. And yuh see when di person afflicted and in pain and him come fi di healer, di healer dem, when, after mi never lie down inna no bed, and inna pain. More than every minute mi cholesterol and mi sugar go up and down. And yuh really, yuh really said that yuh come to my house and pray fi mi. Fi release mi from mi mouth twist because yuh seh it, yuh know. Speak di truth, man. Speak, no, speak di truth. Memba, yuh know, yuh memba di one, di man weh did come out and him talk one whole heap a thing bout Andrew and how Jimmy, we nuh, warning, when a person warning yuh and warning yuh, sometimes we get in di word from some person weh we nuh think no word come from. And he can be a true man of God, yuh know. He can be a true man of God. But if yuh wanted to be a real true man of, yuh can't put lie with it, brother. Yuh cannot mix that with lie. Yuh cannot. No, memba, yuh know, yuh want yuh book fi sell. Yuh want yuh book fi sell. And if yuh come pick sense out of nonsense, yuh are promoting a book yuh ask mi to promote, The Asset. That's one of the book gonna take you over the threshold. This book is going to go far. So, and yuh, memba, yuh know, yuh said yuh giving mi 9 days. Yuh gonna twist mi mouth. And when mi mouth twist, if mi nuh call yuh fi come deliver mi, mi mouth gonna stay twist. Anyway, then just for instance, mi mouth did twist up and mi call yuh. A one reason fi yuh go live pon dis, yuh know, 'cause yuh a go beg mi, seh, so mi do anything, go live and mek di people dem know seh mi untwist yuh mouth. Then how yuh never go live pon dat? Then dat nuh dumb? Dat a di best part fi yuh fi sell di book, 'cause mi know dat di book deh gone bestseller. Yuh a get 5 star fi yuh book. Yuh book woulda be a talk about a book more than Cora book. So why yuh never use dat opportunity to seh, yes, mi word is powerful, and yuh nuh haffi do dat, man. Dat nuh look good. Dat nuh look good at all, brother. I'm seh at one point, yuh know, when di man seh him gonna twist mi mouth, yuh know, I tell yuh di truth, one a di time mi feel mi mouth a jump. When I start jump, and mi seh, what happen? Mi haffi seh how mi feel so. He would have great again. He would have great. Because my mind now is most, more out of everything else. 6666. Mi see one number, 666. Yuh shoulda use when yuh come fi deliver mi or fi heal mi from whatever yuh were healing mi from. Dat was the perfect, even if yuh mi nuh call by nobody. Fi do mi comedy show is a gift he gave mi. Mi nuh come, when mi a do mi gospel likkle song. and never announce it one time, like him a spiritual guru, and mi can heal nobody. No, mi only pray fi people. If I even, sometimes some person call mi and dem ask mi seh, "Mister Handsome, pray fi mi," and mi seh, "Right now, yuh know, what kind a prayer yuh want?" And dem tell mi, mi seh, "No, man, yuh need one pastor fi dat." Yuh know, and mi might stretch out a word and mi seh, "Father God, this woman is going for a surgery. Father God, yuh guide di people dem." And mi left it at dat. And yuh know seh, yuh know mi know seh, yuh shouldn't even fight yuh fight, man. Fight yuh fight. And trust mi, believe mi, di word dat yuh speaking, memba, yuh know, God can use anybody, yuh know. And mi see some a unu a text on and text and seh, "Yo, yuh a false prophet, yuh a hypocrite." Bredda, bredda, sometime God can put somebody in front a unu. Yuh buy yuh ticket? Oh, buy yuh ticket. Man, yuh know di show. I mean, it's not even dat. A di way how it mek it, and it's like a tug and war. When somebody hold on pon one something, then yuh dragging everybody in there. Di only reason why mi did seh what mi saying, because he mention it on his live. Couple back, when he come to mi and seh him go to my house, he come to mi, he call mi fi promote di book. And mi seh, "I remember yuh." Other people call mi and seh, "Yuh really, really remember?" I seh, "Yeah." When mi do di live, when he call mi about di book, and mi seh, "Yo," but him a pressure mi. Like him a use this, "If yuh nuh do it, God gonna kill yuh and yuh gonna crash out a road." No. God, what kind a wicked God dat wi a have if him tell yuh dat? God nuh stay so wicked. Because mi nuh promote a book fi yuh, yuh gonna tell mi, yuh gonna conspire wid. I wish when a God dem yuh a conspire wid. God used to seh, "Di bwoy nuh promote book, yuh know. I want yuh mash him down." Jesus must a look pon yuh like, "Yuh serious?" No, him nuh stay so, so mi refuse to do it. And mi explain to yuh because yuh a get irritable. And not even know seh yuh go a di lady house. And then when yuh go flip it now, seh, "Yuh pray fi mi. Fi mi fi come back." To come back from where? Where mi did go? Yuh coulda just simple call mi and seh, "Mister Handsome, mi can get, pray some prayer fi mi, Father, let di sugar diabetes, let di everything." Why yuh never pray fi dat? Dat a mi biggest issue. Come on, man. Yuh never fi go deh so. And yuh making yuhself look a way, bredda. If yuh know dat God give, 'cause memba, yuh know, memba inna one a di video yuh seh yuh wasn't a Christian yet when yuh seh something. And everybody turn Christian and know how fi do everything one time. But if yuh really, inna yuh heart, seh God call yuh fi deliver a message, work pon it. Matter of fact, yuh have di face and yuh have di voice for it. Work pon dat. Nuh put in no lie inna it, 'cause di lie won't work. Di lie won't work. Don't tell somebody something dat don't happen to dem, and then person, people will love agree wid everything somebody seh. As soon as dem seh, "Oh, do yuh know yuh sister Jennifer? Yeah. Do yuh know dat she bury one cloth underneath di house back fi yuh?" And then yuh drop out pon yuh face. Poor Jennifer not even know. Jennifer not even think bout yuh. And yuh know inna yuh feelings, feel seh just because somebody prompt yuh up and tell yuh seh a Jennifer tie yuh round, tie yuh which part? A lot of us hold back. It's on we. A lot of person who hold back and nuh move, it's not nobody else, it's on we. Sometime a we. Not saying bad nuh out there, evil nuh out there, yuh know. Sometime a we, man, because we can get up and do better. And then when yuh look at yuh mind, 'cause we mind inna di darkness, bredda.